Shalom saudaraku yang dikasihi Tuhan. Saat ini kita akan kembali mendengarkan cerita kesaksian yang berasal dari negara Filipina yang berjudul Suara Aneh di Malam Hari. Tidak lama setelah James pindah ke rumah sewaannya, pasangan suami istri di sebelah rumah memberitahukan kepadanya bahwa rumah itu berhantu. Ada makhluk halus yang tinggal di rumahmu, Kata sang suami. Kami sering mendengar suara-suara itu di malam hari, dan kami tidak bisa tidur. Tambah sang istri. Pasangan itu menceritakan tentang pengalaman mereka mendengar suara-suara yang tidak biasa, langkah kaki yang misterius, dan benda-benda aneh yang dijatuhkan ke lantai di malam hari. James merasa lucu ketika mendengar laporan tentang makhluk halus. Tidak ada seorang pun yang tinggal di rumah itu selama beberapa waktu, tetapi dia tidak khawatir. Dia adalah seorang mahasiswa misionaris dan tidak takut dengan rumah berhantu atau roh-roh yang mengganggu. Dia telah membaca dalam Alkitab bahwa orang mati tidur di dalam tanah sampai Yesus membangunkan mereka, dan dia yakin Tuhan akan melindunginya dari suara-suara yang tidak dapat dijelaskan. James berterima kasih kepada pasangan itu karena telah datang, Saya belum pernah mengalami hal seperti itu. katanya. James dan seorang misionaris mahasiswa lainnya telah pindah ke rumah kayu kecil itu untuk sebuah pelayanan mereka selama 1 tahun di sebuah pulau terpencil di Filipina. Rumah itu dicat dengan warna abu-abu muda dan beratap hijau. James tidur di kamar tidur, dan misionaris lainnya tidur di ruang tamu. Dapur dan kamar mandi berada di luar. Tidak ada seorang pun di lingkungan itu, termasuk James dan temannya yang memiliki listrik atau air yang mengalir. Untuk mengisi daya ponsel mereka membayar 10 peso atau sekitar Rp2.700 menyambungkannya ke generator di malam hari. Wali kota di kota itu tinggal di jalan yang sama. Pulau ini sebagian besar dihuni oleh orang-orang non-Kristen. Tetapi orang-orang Kristen juga ada yang tinggal di pulau itu, dan tugas misi James adalah untuk menjangkau para jemaat yang sebelumnya adalah penganut Advent. Dia harus menemui mereka dan berusaha untuk memperbarui iman mereka. Pasangan tetangga yang berbicara tentang roh-roh menyeramkan berasal dari denominasi Kristen yang berbeda. Meskipun mereka bukan penganut Advent, dan karena itu merupakan bagian dari penugasannya, James dan temannya mencoba menjangkau mereka dengan menawarkan pelajaran Alkitab. Tetapi pasangan itu menolak. Mereka bahkan tidak mau menerima sebuah buklet tentang agama. Jadi, James dan temannya memutuskan untuk membagikan renungan harian mereka kepada para tetangga. Mereka beralasan bahwa jika dinding rumah mereka sangat tipis sehingga para tetangga dapat mendengar suara-suara aneh di malam hari, maka para tetangga pasti dapat mendengar renungan pagi dan malam mereka. Rumah tetangga juga memiliki dinding yang tipis, sehingga kedua misionaris itu dapat mendengar ketika pasangan itu terjaga. Mereka mengatur waktu renungan mereka dengan tepat. Ketika mereka bernyanyi dengan segenap hati. Ketika mereka membaca Alkitab, mereka berbicara dengan suara yang cukup keras sehingga dapat didengar oleh orang banyak. James berdoa untuk keselamatan pasangan itu. Setelah beberapa bulan berlalu, James tidak melihat ada yang aneh dengan rumah yang disewanya. Dia tidak merasakan kehadiran makhluk halus ketika dia sendirian. Dia tidak mendengar suara-suara aneh. Satu-satunya suara di malam hari adalah suara jangkrik, katak, dan hewan-hewan nokturnal lainnya. James dan temannya menghabiskan waktu selama 1 tahun untuk berdoa bersama dan menguatkan para jemaat yang sebelumnya adalah anggota Gereja Masih Advent Hari ke-7. Mereka bersuka cita melihat komunitas kecil itu bertumbuh dalam imannya. Pembaptisan bukanlah bagian dari tugas misi mereka. Tetapi ketika James dan temannya mengakhiri masa tugas mereka, ada 2 orang muda yang meminta untuk dibaptis. James tertegun. Kedua anak muda itu berasal dari keluarga non-Advent, dan dia bersyukur kepada Allah karena telah menyentuh hati mereka. Sedangkan untuk pasangan yang tinggal di sebelahnya, James tidak tahu apakah nyanyian dan diskusi Alkitab yang keras itu memiliki dampak atau tidak. Tetapi ketika dia bersiap untuk pergi, pasangan itu memohon kepadanya untuk tetap tinggal. kami bisa tidur nyenyak di malam hari setelah kalian pindah. Kata sang suami. Tolong tinggallah. Kata sang istri. Pada saat itu, James menyadari bahwa Tuhan benar-benar bekerja di dalam hati mereka. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, berdoalah untuk orang-orang yang berharga di Filipina
khususnya kelompok-kelompok masyarakat yang belum terjangkau di daerah-daerah terpencil. Berdoalah juga untuk para misionaris yang berusaha menjangkau mereka dengan kebenaran yang menyelamatkan. James pergi ke pulau itu sebagai bagian dari gerakan 1000 Misionaris, sebuah organisasi yang merupakan bagian dari Divisi Asia Pasifik Selatan, penerima persembahan Sabat ke-13 pada triwulan ini. Gerakan 1000 Misionaris berusaha untuk melatih dan mengutus 1000 misionaris di seluruh divisi setiap tahunnya. Pusat gerakan 1000 misionaris di mana James dilatih untuk menjadi seorang misionaris dibangun di dekat ibu kota Filipina, Manila, dengan bantuan dari persembahan Sabat ke-13 pada tahun 1996. Terima kasih telah merencanakan persembahan Sabat ke-13 yang murah hati untuk Divisi Asia Pasifik Selatan pada tanggal 28 Juni.